YouTube videolarımıza başlıyoruz Serkan Bey. Evet, görmüş olduğunuz gibi kamelyamızın üst tarafını hazırladık. 3'e 3 ebadında bir kamelya yapacağız. Hemen şu karşı boşluğa. Ayaklarını monte etmek için de Serkan Bey hemen dört köşeyi hizaladığımız bölgemizdeki çukurlarımızı kazıyor. Çukurlarımıza beton atacağız. Sonra pergole ayaklarımızı oraya monte edeceğiz. Ardından 10-10 kalaslarımız hemen karşıda. Onları monte edildikten sonra çatımızı üst tarafa koyacağız. Yanlarını ince tahtalarla kaplayacağız. Bakalım kamelyamız bir hafta içinde bir ihtimalle biter. Nasıl gözükecek? Hep birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki kamera çekiminde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Arkadaşlar, dün kamelyamızın üst tarafını yapmıştık. Bugün de ayaklarını yere monte ettik. Görmüş olduğunuz gibi bu arada takıldım, düşüyordum. Betonumuzu attık. 10-10 kalaslarımızı kullandık. Dengemizi aldık. Aradaki mesafeleri ölçtük, biçtik. Bunlar kuruyacak. Yarın da hemen üstüne yaptığımız terası koyacağız. Sonra iç tarafta çalışmaya başlayacağız arkadaşlar. Yine göstereyim şöyle ayaklarını. Onu onlara monte ettik. Dengelerini aldık söylediğim gibi. Rüzgar da bize bu arada betonları düzeltmede yardımcı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi 4 ana iskelemiz hazır. Yarın da Allah nasip ederse üst tarafta hazırladığımız kamelyamızın üstünü koyacağız. Vinç getirecek Serkan Bey bize. Vinçle beraber bunu üste monte edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da iç tarafta mutfak bölümü, bar bölümü çalışmalarına geçeceğiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhabalar. Kamelyamıza devam ediyoruz. Geçen de söylediğim gibi ayakları diktik, betonlarını attık. Betonları kurudu. Ondan sonra üst terasımızı koyduk. Şimdi orta bölümlerde dengeleme yapıyoruz. Orta bölümü dengeleme yaptıktan sonra bu bölümü ve bu bölümü kapatacağız. Arkadan görünme, yandan görünme olmasın diye. Bu başta zaten kalacak. Buradan da içeriye mutfak döşemesi yapılacak. Şimdi şöyle yakınlaş bakalım oğlum. İleriki tarihte de size kaça kaç kalas kullanıldığı, ne kadar tuttuğu, bütün harcamaların dokümanını sunacağım. Yani bir kamelyayı siz yapmaya kalktığınızda ne kadara mal edeceksiniz, onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Serkan kardeşimizin kuşu geldi. 2 köpek de tabii ki hemen koku almaya gidiyor. Kokulumuz burada. Annesi de Bambi de orada. Kuşumuzun adı ne Serkan Bey? Misket. Misi. Misket. Misket. Oo, çok güzelmiş. Sarı kırmızılı, yani Beşiktaş'ın altında olan takımlardan bir tane renk almışız. Evet, görüyorsunuz Bambi nasıl dikkatle kuşu kesiyor. Hemen çıksa da diyor götürsem diyor. Misket ne yapıyor? Bambi teyze ne yapıyor? Gel bana. Beni saymadan zaten çok güçlendiriyor. Gel bana. Bambi. Bambi. Bu ne? Kızım, kuş mu bu? Hani kuş? Hani kuş? Tut. Kuşçu olunca. Nasıl pür dikkat. Yemin ediyorum bahçede bile rahat bırakmıyor. Gari. Bizimkiler delirdi. Bugün idrellez. Ateşimizi yaktık. Kampta eğleniyoruz. Baba ne yapıyorsun ben anlamadım. Soğuk taşı bu. Bu niye yapılır? Baba.
Ne zaman bitiyor? Gari de gari gari. Topu verin gari. Şimdi nasıl yaptıracağım sonra? 2021 Hidrellez. Hadi de gari. Coşturun. Olmaz. Bu ateş fazla. Saçlar, kirpikler yandı mı? Kirpikler duruyor mu yerinde? Hadi atlayacaklar mı? Aleykümselam. Reis. Olsun borcu. Açayım mı? Gel doğum günü var Çınar. Beğendin mi doğum gününü? İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılırken bütün muhteşem. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı tüm Türkiye'nin kutlu olsun. Gençler, bu nesil sizlerin geleceğin olacak.
Evet, İş Bankası Serkan Keskin kardeşimizin bankadan sonraki evdeki temizlik saatlerine denk geldik. Çok hamaratlı bir erkeğimizdir diyelim kendisine. Sinan abi ne düşünüyorsun Serkan hakkında bu yaptığı temizlikten dolayı? Muscle. Tertemiz yaptı. Karım dedi tertemiz görsün burayı. Görmüş olduğunuz gibi mutfak rafı yaptı karısına özel. Mutfağın içinde bardakları koysun diye. Çok hamarat, maharetli. Yalnız fazla bastırmıyorum Serkan Bey. Dolapları kırabiliriz. Özlediniz mi temizliği Serkan Bey? Sizin evlerde yok mu? Allah'ına kurban. Evet, duydunuz mu? Esen Hanım. Kocanızı gördünüz mü Esen Hanım? Gelmedi, merak etme bak. Esen'in ismini duydu mu korkuyor vallahi billahi. Elçin sana atıyorum bu şimdi videoyu, Esen'e at. Hadi görüşürüz hayatım.